sang, hiam drơi jăn suaih pral. Mơ̆ng đung đĭ lĕ tơlơi pơdŏng asăp mơ̆ng ala čar Thái Lan. Dah đĭ kơ tơlơi lu tơlơi rŭng răng, tơlơi tleh tlan kơ mơnuih ƀôn sang. Laih anŭn tơlơi Yuan mă lŏn hma ih djŭ čăm ƀing met wa khŏm tuan. Laih anŭn krư̆ kơđăl tơlơi mơ̆n ƀôn sang ta. Anai lu lu yơh Yuan mă lŏn ala ta laih, pơdjai met wa khŏm tuan ta laih. Lĕ gơmơi kơ đối tượng ñu lĕ. Yuan là đối tượng mơi yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀiă mơi ơ đối tượng ñu, ñu đối tượng mơi. Ñu yơh pô mă lŏn ala mơi kơ, ñu yơh pô pơrai pơk sang đang hma mơi kơ. Mơi kơ đuaĭ mơ̆ng anai lĕ anŭn, lĕ mơi đối tượng tơ mơ̆, hiam ñu mĭn lĕ, dŏ lŏn ala mơi kơ lĕ. Lĕ mơi đối tượng ih dơ̆ng, ih mĭn lăng, tơm đa ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk ƀing djă akŏ lŏn ala anai, dŏ kơsem pơmĭn hơdră Yuan ngă. Ñu mă anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang mơi laih, krư̆ kơđăl čăm ƀing mơi laih, lĕ mơi đối tượng dơ̆ng. Ih ƀuh yơh mơi đuaĭ lĕ anŭn ñu tui kơsem mơ̆. Tui teo mă mơ̆. Ih ƀuh yơh, ñu tui mčôt mčao mơ̆. Čang kơ mă, anai yua kơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng ƀuh laih hơdră ih lĕ Yuan ngă. Arăng ƀuh laih hơdră ih Yuan pơdjai anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Anai tơlơi anai ñu mơi ƀuh rĭm hrơi, rĭm thun, rĭm blan yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi đuaĭ ataih laih, mơi lăng wĭt anăk plơi pla ƀôn sang ta, ruă ai yơh, ruă akŏ, ruă pran yơh. Anŭn ngă, ƀơi lŏn ala adih. Đưm đă ră hlâo mơi kơ đaŏ Ơi Adai lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang ñu lĕ. Ih ƀuh đaŏ Phêrô ñu lĕ. Ta kơ anăk Phêrô djơ̆, ta kơ Phêrô. Ta kơ djơ̆ ta mơnuih pô lŏn ala, lŏn ala anăk Đêga. Pơ ñu, mơ̆ng miền Bắc adih, ñu trŭn ƀơi lŏn ala ta hiam ñu lĕ. Lĕ ta dơ̆ng yơh đối tượng ñu, ih ƀuh yơh. Ñu lĕ đối tượng, đối tượng mơi kơ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ dŏp lŏn ala mơi, ñu lĕ nao phă prai, anai ñu lĕ nao čere lah. Ih ƀuh ñu lĕ mơi, ñu lač dơ̆ng lĕ. Lĕ mơi kơ dơ̆ng anăk Đêga ta dơ̆ng yơh čere dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Tuyên truyền dơ̆ng, lôi kéo dơ̆ng, hlơi lôi kéo. Ih ƀuh mơi lôi kéo ayŏng adơi ƀôn sang ta, ƀu hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh mơi nao prŏng prăng, anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta, huĭ lĕ, nao lôi kéo ƀing ayŏng adơi anai ƀu nao ôh, mơi čăm ƀing, mơi krư̆ kơđăl. Ih ƀuh mơi, mơi lĕ mơi lôi kéo lĕ. Ƀuh mơi čăk eo lĕ, hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi kơ čang đaŏ anŭn kơ nao đaŏ. Hlơi kơ ƀu čang đaŏ anŭn kơ lui. Ƀing đaŏ kơ, ƀing ƀu đaŏ kơ đưm đă ră hlâo adih kơ tơmŏ tơlơi pơmsao pơmneh. Tơ mơi rai Yuan nao mčôt mčao anai kơ, Yuan nao čere anai kơ. Rai ƀing anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ƀing đaŏ anŭn anăk Jrai ta thâo, thâo lĕ hĭ mơ̆. Ñu pô adih đaŏ, đăm nao. Pô anai ƀu đaŏ đăm nao. Tơ Yuan nao anai kơ, rai ƀing yơh. Biă sa lĕ sa tơlơi đaŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t ƀu đaŏ ăt sĕ mơ̆ hĭ anai. Anŭn yơh. Ih ngă hĭ hma ñu mă krư̆ čăm ƀing mơ̆. Phak prăk ih mơ̆. Ih đĭ adih pơklŏng lŏn. Ñu thu ih mă ih mơ̆. Wơ̆t ih lĕ ƀuh tuan lĕ ñu čŏng ih tơ hăng kông ƀu ih ƀuh yơh hơdră Yuan ngă. Lĕ mơi kơ lĕ kơ čere đoàn kết phá rối an ninh. Lĕ tuyên truyền. Pô ƀing ƀu đaŏ kơ. Đa đĭ adih pơklŏng lŏn, đa ngă hma adih. Ñu nao mă anŭn kơ kơdơ̆ng wĭt đa lĕ wĭt ƀuh kơ tuan lĕ čŏng đôč yơh, čere yơh, ñu lĕ. Lĕ anŭn dơ̆ng nao čŏng ih tơ hăng kông ƀu ih ƀuh yơh, hơdră Yuan ngă. Hlơi nao anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai yơh mơi kơ ƀuh, mơi kơ lăng, mơi kơ ƀuh ruă ai, ruă pran, ruă jua yơh. Mơi kơ pơdah đĭ anŭn dơ̆ng anŭn lĕ. Lĕ kơ mơi kơ lĕ. Ƀuh, yơh ayŏng adơi kơ ƀing thâo hră ta ƀu lĕ, yơh kâo kơ ñu lĕ. Ñu ƀuh rơjam ñu lĕ lĕ. Ƀu thâo hră lĕ ngă đĭ mơdah. Ƀu thâo hră kâo thâo pơhiăp mơ̆. Ƀu thâo hră mơta kâo ƀuh mơ̆. Ƀu thâo hră ƀăng nge kâo hmư̆ mơ̆. Akŏ kâo hmâo tơlơi mĭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh mơi đuaĭ, mơ̆ng hrơi mơi đuaĭ ta dah lĕ. Đuaĭ hĭ truh pơ čar ala lŏn ala arăng anai, anai ngă lĕ. Mơi ƀuh mơi lĕ anăk Jrai mơi ƀu djơ̆ ôh, ƀu thâo ôh. Ƀu mơak ôh, ƀuh mơi lĕ anŭn. Mơi lĕ Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm hmư̆ Yuan ôh, Yuan čôt čao tơdang ta, Yuan pơdjai pơrai tơdang ta. Mơi kơ ƀuh kơ hơdră Yuan ngă anŭn yơh, mơi kơ đuaĭ, mơi kơ mơdah đĭ, mơi kơ phaih đĭ. Tơdah lĕ ta dŏ ƀơi lŏn ala adih tơdah kâo ƀu thâo hră anai ñu mă krư̆ kơ anŭn. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Krư̆ ñu ƀu krư̆ ƀing đại học adih, krư̆ ƀing lớp 12 adih, krư̆ ƀing mục sư adih. Ƀing mục sư adih kơ ñu thâo bĕ. Tơdah kâo ƀu thâo hră ngă mă krư̆ kâo lĕ, lĕ kâo đaŏ Phêrô ñu lĕ, đaŏ Mi, đaŏ Prang ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Lu yơh hơdră Yuan ngă. Mơi lĕ ƀuh tuan lĕ ñu čŏng ih tơ hăng kông ƀu ñu lĕ anai. Đối tượng ñu lĕ, ih ƀuh yơh, ñu tiap ih tơ. Ñu đối tượng ta ayŏng adơi ƀôn sang, ñu mĭn, mơ̆ng miền Bắc ñu adih. Mơ̆ng Bắc Kỳ ñu adih. Yuan klin đai kra anŭn. Trŭn ƀơi lŏn ala ta, ih ƀuh yơh. Anai ñu ngă. Anai ñu nao pơrai lĕ. Ih ƀuh lĕ ih čere, phá rối, anai phá rối lĕ. Ñu lĕ trŭn lŏn ala adih, đĭ adih kông tơnơ ñu, đĭ adih mŭk ñu, đĭ nao adih čŏk ñu, anai ñu ngă. Phă lŏn ala ih, phă kem tâo ih. Laih hlô mơnơ̆ng ih, kăn areng ih, čroh hnoh ih pư̆, heo pih. Ih ƀuh yơh tơ kơ biêng ƀôn Pan anai thâo mơ̆, tơ čư̆ Tăng A anŭn. Anai ngă, Hoàng Anh anŭn pư̆ hĭ pơtao kơ, lĕ anŭn ƀing đing kơ yŭ anai ngă, tlâo hĭ lĕ ê kơ ta ngŏ ñu pư̆ anŭn. Phă abih pơtao kơđah hĭ, pơtao tơđet. Anŭn pơtao ba ƀôn, ba hai anŭn. Ih ƀuh yơh. Anai anŭn phă anŭn, ih đưm đă rah hlâo anai ngă. Kơ biêng ih anŭn anai, phŭt yăm tang ih. Ih mă ator, ta lĕ đa lĕ biao, apui đa. Mơ̆n anŭn kơ lu ator, lu ator ti ta anŭn. Anŭn anăk čơđeh biă ta ƀơ̆ng. Lĕ anŭn keo kañ ih, ană tơnung ê ih. Lu mơ̆ keo kañ ih mơ̆n anŭn. Ană tre ih, ană đa yôm, anai mơ̆ anai. Hoàng Anh tlông abih yơh. Anăm ôh kơ dua phun tơnăn anŭn hia lĕ. Ñu anŭn drôm pơthâo tloh pah hĭ ơi ƀôn Pan kơ anŭn anŭn drôm hĭ. Ih ƀuh yơh. Jrai tơdơ̆ng mlŭk mơ̆ ih ƀuh yơh. Keo anŭn anai keo đưm đă rah hlâo ta lĕ. Anai ñu yơh anai drôm pơla brơi. Arăng pah wai prăk anai ngă. Ñu leh wĭt anai ngă. Tơ̆ng kơ ñu djai ih ƀuh yơh. Pơdjai wĭt tơdang ta anŭn, pơrai wĭt tơdang ta anŭn. Yang kŏ hlâo ê pin ê. Mơ̆ng đưm đă rah hlâo, anŏ tơlơi ngui ană met wa khua mơduôn ană čơđeh biă ta. Pĕ yăm tang pơdah yăm mă ator biao pơ anŭn, ih ƀuh yơh, tơlơi ñu ngui anŏ thak pơtao pơ anŭn, Yuan lĕ thak ta pơtao, kơ biêng ê lĕ. Tơnao ê tŭk ngui mơak mơñai. Dah ih hrơi dơr thun mrâo ih dah ngă djŏp nŏng ta ih nao ngui pơ anŭn, ană plơi pla ƀôn sang ih. Lĕ tơ đu thun dơi yan yan tơ anŭn pĕ yăm tang ih. Anai Yuan anŭn pư̆ hĭ anai ƀuh lĕ yang tơ ƀôn sang. Kơđah hĭ pơtao, pơđŏh anai lian, mơklĭt tơ mơnăn yơh. Ƀuh ƀôn sang ta anai lĕ. Ih ƀuh Yuan ñu ngă, tơ yơh, tơ yak mơta ñu ngă. Mơ̆ huĭ kơ anăk čơđeh biă ta, pơ mơnuih ƀing kơ thâo ƀĕ anai lĕ. Ñu klĕ sang krư̆ yang tơ ƀôn sang. Mă met wa khua mơduôn ta anŭn krư̆ hĭ kơ. Ih ƀuh yơh, lŏn ala ta anai ngă lĕ. Ñu yơh mă. Ñu yơh pơrai. Ñu yơh sĭ lŏn, sĭ čuah ih mŭk mơtam sĭ. Anăk plơi pla ih blơi mơ̆. Blơi yơh ñu anŭn pĭ kơ pĕt đơi ƀing anai ngă. Ih ƀuh yơh, anai ƀôn sang ih tơ̆ng. Pơ ñu nao đĭ anai lĕ, ñu tao anŭn gơlŏk, tao anŭn lŏm tak. Ñu tao anŭn lŏ hŏt, tao anŭn sơng gô anai ngă, phă pơrai ƀeo abih yơh. Ih ƀu ngă anŭn, abih ñu ngă anai, wơ̆t ih ngă anai, brơi kiểm lâm anai mă ih, ih ƀuh yơh. Hlơi anai ngă anŭn. Lĕ kiểm lâm kơ pơprŏng kơ sang kiểm lâm, yơh sang lâm trường kơ kơmơi anŭn. Ih ƀuh yơh. Jah ih ƀuh đing tlôn dih lĕ, ƀu mă ôh tơdang Yuan ñu. Anai ngă. Mă Jrai ta kơ mă. Lĕ kiểm lâm lĕ jah mơ̆ hma anŭn. Kơ mă kơ krư̆. Ƀôn sang ta đa 6 thun, đa 10 thun ta krư̆. Ngă hma. Ih ƀuh yơh, lĕ jah hma lĕ krư̆ tơ̆ng mơ̆. Pơ đaŏ Ơi Adai wơ̆t lĕ. Ƀing đaŏ kơ anai wơ̆t lĕ ñu lĕ tuyên truyền chống đối nhà nước. Phá rối an ninh. Pơ ƀôn sang anŭn jah hma anai ngă lĕ. Chống đối mơ̆n. Kơ čeng tip tơ̆n. Kơ ngă hma anŭn. Mơ̆ng đưm đă rah hlâo met wa khua mơduôn ta ngă hma. Ƀu mơ̆ Yuan trŭn anai ngă lĕ. Ih tuh ê tret, ê tơnao, ih ngă kơ mơtiê ih. Lă čơ̆ ih thâo ngă ôh, kơ pơtao ih dŏ lu, lŏm nŏng ih dŏ lu mơ̆, dŏ hrŏng mơ̆ kăn areng ih. Lơbih lơbai mơ̆, ih čang ih ƀač mă črŏng đa, ih dưm mă kap đa, ih ƀač mă ku. Ih čang kăn ih jŏm mă wiah, ih trah mă hăng jal, tiang mă hñual. Tơ Yuan anai ngă lĕ. Tlă anŭn ñu sĭ kĕp kơ ih, ih ƀuh yơh, ñu hơi pơtao hrơi anŭn. Kơ ñu mă pơphun tơ lĕ. Ih ƀuh ñu tao anŭn mă yơk anai ngă lĕ. Yơk pơ kơ yơh, krăn pơ yơh kăn kơ. Ih ƀuh tơ ƀu mă Yuan ñu anŭn. Tao kơ lŏk ăn sĕ mơ̆. Ƀu mă čang sĭ pơphun anŭn. Ƀơi lŏn prŏng anŭn. Ƀôn sang ta čơ mŏ čơ anăk anŭn, tơkĕ yơh ƀu hma tơ anŭn. Dua tlâo tơ anŭn ngă đa, wah nal pơk đa ngă. War nŭ anŭn, anŭn ñu mă ih ƀuh yơh. Kơ ñu mă ană plơi pla ƀôn sang ih. Čơkăn hĭ tơ lŏn ih nao ƀu hma yơh. Pơ yơh thŏng tơ čơkăn hĭ lŏn nao ƀu hma yơh. Ih ƀuh mơ̆ čơkăn, čơkăn đường quốc lộ hă. Tơ mơ̆ ôh. Ih ƀuh nao ƀôn tơčŭ tơ ih ƀuh yơh. Ih ƀing ih lŏng ih kuet thâo nao ƀôn sa el sai anŭn. Phak lĕ ƀôn puh, ƀôn pan kơ, ƀôn čơtiê, ƀôn tơčŭ kơ, phak lĕ ƀôn gah, ƀôn gah tring ta anŭn. Ƀôn ê, ƀôn yŭ. Ƀôn tu, ƀôn hlang. Djŏp tring yơh kơ nao djŏp lŏn anŭn, brơi ƀơ̆ng huă. Čơkăn mă ih phak prăk kơ. Đal dih kơ blơi 2 triệu, 3 triệu anŭn. Ñu phak hĭ 4 triệu dih. Anai kơ ƀu lui hlâo, kơ blơi 3 triệu. Ñu phak hĭ 4 triệu, tơ anai ƀu lui hlâo dih kơ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ ƀu mă anŭn lĕ, ñu ngă hră tơ mơ̆ anŭn, brơi kơ ñu mă. Ƀu ngă ƀu mă anŭn lĕ, tơ phak tơ mơ̆ kơ, ih ƀuh yơh, yơh anŭn tơlơi Yuan ngă. Anai lĕ ƀôn sang ta đa lĕ, tao mơak yơh Yuan. Pơ ƀing ngă bruă kơnŏ anŭn, ăt sĕ ƀing ngă bruă kơnŏ anŭn. Anai ngă lĕ. Mă hĭ ƀôn sang anŭn ƀu mơ̆ ôh lĕ pơmang kơ ñu, tơ̆ng thâo kuai ƀĕ djru mơgang ƀôn sang lĕ. Tam đĭ ih anŭn, ih anŭn dơ̆ng yơh pơhmâo hĭ Yuan. Tơ mơ̆n anŭn mơjang, tơ mơ̆n pơmang. Tơm lĕ ngă khua lĕ, ngă prŏng, ngă mơtao lĕ. Lĕ lŏk 12 Yuan dưm brơi bruă lĕ, čang pơ anăk čơreh ƀe ta čang mơ̆n pơmang anŭn. Tŭk pơ xã anŭn, tŭk pơ huyện anŭn. Thâo krê pơ anăk plơi pla ƀôn sang thâo mơtŏm blang brơi anŭn. Tơlơi brơi ƀơ̆ng huă tơm tơ̆ tơm đơr anŭn. Tơ kơnar anŭn, thâo čuă ayŏng adơi anŭn dih anŭn. Lĕ wai lĕ ƀing đaŏ, yơh mơi kơ đaŏ Ơi Adai anai. Lĕ čere đoàn kết phá rối an ninh, tuyên truyền, lôi kéo. Pơ ƀing ƀôn sang kơ anŭn. Anŭn kơ lôi kéo, anŭn ngă hmam dih ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai ƀuh Yuan ngă lu mơnuih yơh kơ ƀôn sang ta. Lu hơdră ih lăng yơh. Pơdjai pơrai abih, anăk plơi pla ƀôn sang ta. Ih ƀuh yơh gah tring kơ mơi kơ. Lŏn sat ăn sĕ mơ̆. Mă hĭ lŏn anŭn lĕ anŭn. Čang mă hĭ lŏn ƀôn tu kơ lŏn sat anŭn. Ƀĕ čơpĕr kĕ hĭ mơ̆ anŭn. Tơlơi kâo lĕ kâo đĭ, kâo đĭ anŭn tiếp xúc kâo trê anŭn kơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mơdŏk ƀơi anŭn. Kơ ƀôn ih ăt sĕ mơ̆n. Ih Win ƀơi čen mă hĭ mơ̆n sat anŭn. Ih ƀuh, ih Tường, ih Đường. Leh ih Đường ngă chủ tịch lĕ brơi Tường tơ anai. Ih ƀuh yơh. Brơi Yuan ih soh yơh. Ană Jrai ta anai ngă lĕ, hriăm mơ̆ng đưm đă đah hlâo dŏ kơ lŏn ala pô lŏn tơnah lĕ ngă prŏng ƀĕ mơ̆. Mơ̆ng ngă prŏng anai pơjing tơdang ta anai. Tơlơi anŭn kâo ƀuh hling hlang gleh glan rơngot hning yơh, ană Jrai ƀe ta. Ngă hĭ bruă pơ să anŭn tui arăng mơ̆. Đăm lĕ ƀing đaŏ, ƀing đaŏ gơ̆ thâo khăp ƀĕ, thâo pap ƀĕ. Tơ đơi hĭ anai dơ̆ng tiap tơm lĕ mục sư dơ̆ng. Mục sư anŭn ƀuh lĕ. Thâo khăp mơ̆ kơ ƀing ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing dŏ sang krư̆ mơnă thâo khăp, ƀing mục sư hĭ anai thâo djru mơ̆ prăk. Hruh ngŏk hruh hra kơ pô anŭn. Mơ̆ ană kơ dŏ pơ sang. Anai gum djru mơ̆, jik brŏk hmam dê kơ anai djru mơ̆ hă. Pơƀuh nao ayŏng adơi ƀôn sang. Anai yơh tơlơi ƀai rai pă, ti thun ƀai rai pă, Yang Yêsu trŭn ñu lĕ. Anai ñu lĕ tui tơlơi đaŏ ƀing ih, tui tơlơi khăp ƀing ih. Tơlơi anai yơh ñu tơña duah ti ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t kơ mơi ăt mơsĕ mơ̆n. Tơlơi anai mơ̆ gum jah mơ̆ tơlơi. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa khŏm tuan. Lŏ ƀing mơ̆ng laih, mơ̆ng mơ̆ng mơ̆n dah ti dơ̆ng. Tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ đôč ƀing lŏn ti yŭ ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ kŏk sar anŭn. Anŭn kâo bơni ayŏng adơi. Sui kơ ƀing tê. Sui kơ dah anŭn, ñăk anŭn. Mrâo ƀĕ mlah. Pơjing tơlơi.